بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mac ibá óilde Rojobor mac. Rojobor mac ibá háramor macor bútotti, zibá niki Allar nobiye bosóror mazé 12 mac, inti hoóde sairgán mac háram, tinná mac uggúar fisé uggúa, Zulkaida, Zulhijja, Muharram, ar uggúa óilde ekkána, ibá óilde Rojob. Idan Rojobor mac ibá zehón háram mac, manúic bekkúnotti mac ibáre tazim gorá foribó, mac ibáre kodor gorá foribó, mac ibár mazé hodún sis Allaye háram goijjé yíano zana foribó, zeén niki kafer loiyóre ducmon loi larái gorón mac ibár mazé háram accíl. Yar baade ar mottá Allaye naskh gorí félaiye, ar uggúa ayat aiccé, "وقاتلوا المشركين كافة". Yar baade mac inor mazé yó ducmon loi larái gorí faribó, ze hálotot niki ducmone aiyóre musolmanore maredde óile. Amma baaz ulama ókkole hoódde mac ibár mazé musolmane nize bazi zaiyóre kaferore maron, haçon, larái goron bilkul mana. Dusára sis ziyán niki mac ibár mazé guná goron, Allaré naraz goron, Allaré guccá goron, Allaré naformani goron, ottisar goron, ibá bilkul mana. Ibá youmul kiyama fán asé Kuranor mazé. Ki hoiyé Allaye? "فلا تظلموا فيهن أنفسكم". Yáni tuáñra sairgán mac inor mazé zulum no goijjó Allar loi. Zulum hoóde yían aijja cirik guná goron, endilla niki Allar naformani goron, Allaré bezar goron, Allaré naraz goron, nuáz cúri don, endilla gibot goron, nomimot goron, endilla niki galali goron, maincór loiyóre fozzat goron, yar baade niki halal haram no sinon, halal istemal goron, haramottú basi tákon. Mac ibár mazé bicí bicí wajib, innu maincótti nuáz dua foron bec goríyore, hásatan forozor nuáz. Endilla mac ibár mazé, yáni ruza dóron cómbare, bicibbare, endilla 13 tarik, 14 tarik, 15 tarik, bicí fosón Allaré. Endilla mac ibár mazé Kuran foron bicí sowab. Kiyólla buli mac ibá háramor mac, baaz ulama kiram ókkole hoódde, inti bútotti Ibnu Kathir rahimahullah, ibáye hoódde guná goillé dhebol guná, sowab goillé dhebol sowab. Tui ekkán gana fúinno, dhebol guná óibo. Nuáz cúri diyó, dhebol guná óibo. Endilla burai goijjó, goloti goijjó, iín dhebol guná óibo. Endilla aijja nuáz foijjé dé óile dhebol sowab óibo. Endilla ruza dóijje dé óile dhebol sowab óibo. Endilla egana guccílla alaka raikkó dé óile dhebol sowab. Sadaga goijjé dé óile dhebol sowab óibo. Kuran foijjé dé óile dhebol sowab óibo. Zeto dhilla nuá bála ókkol asé, iín goródde dhebol sowab. Endilla zeto dhilla Allah naraz óde cis ókkol goijjó dé óile, iín dhebol guná óibo. Etolla bekkúnotti meérbani gorí bálai gan gorón, mac ibár mazé bec gorí burai golot no gorón. Endilla mac ibár mazé hodún bedaat asé, iínottú yó dure tákon. Zeén baaz maincé mac ibár mazé niki umra, zibá niki 27 tarikka 27 Rojobot Allar nobi sóm meraj giyé buli hoi ruza dóre, raitta nuáz fore, iín bedaator bútotti. Endilla bout dhilla hodún fatiya asé, bout dhilla asé, iín bekkúlun bedaator bútotti, iínottú basi tákon, ziyán sunnot yían goríyum, ziyán bedaat yían cúri diyum. Idan añí eddúror mazé hótom gorír. والله تعالى أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.